Рытыв-Войвыв федеральнӧй кытшын президентӧс петкӧдлысь Александр Гуцан да Коми Республикаса юралысь Владимир Уйба казьтыштісны воин-интернационалистъясӧс, кодъяс погибнитісны локальнӧй тышъясын. Пуктісны дзоридзьяс шогалысь воин монумент да «Вечная слава» мемориальнӧй комплекс дорӧ. Лоӧмторсӧ сиисны Афганистанысь войскаяс петкӧдӧмсянь 35 во тырӧмлы. 2011-ӧд восянь воин-интернационалистъясӧс казьтывлан лун пыртісны казьтывлан пасъяс календарӧ. 1979-ӧд восянь 1989-ӧд воӧдз Афганистанса тышъясӧ пырӧдчисны матӧ 650 сюрс советскӧй военнослужащӧй да 200 сюрс вольнонаёмнӧй СССР-са олысь. Комиын тайӧ 3850 морт, погибнитісны 82-ӧн. Талун ветеран-афганецъяслӧн котыр лыддьӧны медся топыдӧн регионын. Буретш найӧ ӧні медводдзаяс лыдын мунӧны передӧвӧйӧ. Молодцы парни, вообще воюют. Я уже четвёртый раз ездил с гуманитарной помощью. Парни настроены на победу. Вообще молодцы. Поэтому дух есть у наших солдат. Поэтому я им желаю здоровья, вернуться всем живыми и здоровыми. Буретш ветеран-афганецъяс талун велӧдӧны том йӧзӧс чужан му радейтӧмӧ.